Эки хүннүң мендизи-биле, эргим эш-өөр, мен бөгүн силерге мындыг бичии борбак амданныг чемнер көргүзер деп шиитпирлеп алдым. Бо дээрге мээң мында Иркутскудан садып алган чигирзиг чемнерим. Хады чочагайлары. Бо шупту аңгы-аңгы амданныг ак шоколадта ораап каан чочагайлар деп турар. Ам кайызында ирги, көрүп көөлүңер че. Бо дээрге кишкулаа амданныг. Бо дээрге каракат биле инек-караа амданныг. Ам бо мээң ынак кадым чыжырганы амданныг болуп турар. Ынчангаш кайыын эгелээр чоор? Баштай чигирзиг чем чиирде шай белеткеп аар болурувуста эки. Ынчангаш шай белеткеп алыйн. Чаа, шайым мында, ногаан шай. Бо каракат биле инек-караа амданныг хады чочагайындан эгелеп алыңар. Ажыдарда моон тырткаш, мында белеткеп каан. Моон тырткаш, ооң соонда улаштыр ийи чара тыртар. Ой, хөйнү. Бичиизин ап аар бе? А мооң шуптузун чааскаан чиир мен. Чаа, бо мындыг бичии борбак шоколад иштинде хевирлиг бе, хады чочагайы чымчаан чочагайзыг. Чуксуй берди. Бичии ажыг, чуксуг. Шынап-ла чочагай дайнып турар-дыр мен. Чогум чымчак. Чиктиг чедир. Хөйнү чип шыдавас, ынчангаш. Эки чүвези хөйнү чип шыдавас. Чуксуг. Бичии ажыг. Шай-биле аксым иштин аштап алдым. Ам улаштыр өске амданны шенээр. Кишкулаа амданны. База-ла моон тырткаш, ажыдар. Ооң соонда бо хапты ийи чара тыртар. Чыды чогум ылгал чок чүве-дир. Бо каракат биле инек-караалыг амдандан, оон бо кишкулаалыг амдандан чыды ылгал чок. Ам бо кишкулаалыг бичии борбак чем. А, ызырыптар-дыр аа. Чара ызыргаш, шоолуг көзүлбес. Бо амдан чүгээр азы чартыы боор кандыг ирги бе? Эвээжин алган-дыр мен аа. Дайнаарга чымчак, чигирзиг. Ам чуксуг болгаш ажыг амдан шоолуг билдинмес. Чок деп болур. Кишкулаа амданы эки болду. Ам баштай шай-биле аксым иштин аштавайн. Чаа, ынчангаш ам мээң ынак кадым чыжыргана. База-ла шак-ла мынчаар тырткаш, оон ийи чара тыртар. Чыжырган ысык. Чогум ындыг үштүг эвес, чидиг, чидиг эвес чыды. Хады чочагайлары. Чаам чыжырганалыг хады чочагай. Амданыын. Мында база чочагайның амданы шоолуг билдинмес, чуксуг, оон ажыг амдан билдинмес. Ынчангаш бөгүнгү тиилекчилер бо киш-кулаа биле чыжыргана амданныг чигирзиг чемнер. Оон аңгыда мындыг база чигирзиг чем садып алган мен, дыка солун. Бо чайын бо Бурятияга чорааш көрген мен, мындыг бууза хевирлиг амданныг чигирзиг чемнер бар. Бо бууза хевирлиг шоколадтың мында беш амданныг хевирлиг. Айтып кааны-биле чыжыргана амданныг, кофе амданныг, оон ам пөш тооруу амданныг, мыжырашкат амданныг база ногаан шай амданныг деп каан. Ийе, бо бурят бууза хевирлиг деп каан-дыр. Дыка амданныг чорду, ам база шенеп көрейн. Ажыдарда моон тыртар хевирлиг. Ой, азы ынаар чаа тыртыптар че. Түк, орлуп калды. Мынчаар тыртар турган. Мынчаар тырткаш, ажыткаш, ооң соонда улаштыр чаар уштуп кээр бе? А, бо шей. Мынчаар уштуп кээр, ногаан шай амданныг, ооң соонда мыжырашкат амданныг бууза. Пөш тооруу амданныг бууза. Оон чүү болду? Кофе амданныг бууза. Ой, чыжыргана амданныг бууза аңдарлы берди. Үнүксевейн турар, чаштып турар, ыядып турар. Чаа. Бо-дур, чаражын көрүңер даан. Бууза хевирлиг шоколадтар. Чок. Адаан амданнар оочур аайы-биле эвес. Бо шынында мындыг шей. А, бо дээрге чыжырган амдан турган-дыр. Мында дыка солун тайылбыр бижик бар орус дыл кырында. Бууза дугайында-дыр. Дыка солун. Оон бир номчуп бээр мен, чаа. Ынчангаш бөгүн бо буузаны, бо чыжыргана амданныг бууза, кофе амданныг бууза чанынга турган болгаш кофесиг. Кофе амданныг буузаны шенээйн. Адаа мындыг. Чыжыргананың адаа мындыг. Чаа. Ой, кадыг болуп тур. Шоколадтыг бууза чип орумда, бо телефонумнуң шыгжамыры дола берди дээш, өжүрүп каапты. Ынчангаш ам чаңгыс буузаны шенепкеш, оон доозайн. Эмин эртир хөй чигирзиг чем чип тур мен бөгүн. Чүү бар ийик? А, пөш тооруу амданныг буузадан чип көрейн. Адаа мындыг. Тооруксуг аянын. Кара шоколад. Ынчангаш бөгүн мээң-биле бо шоколадтарны көргениңер дээш улуу-биле четтирдим. Бүгүдеге экини күзедим.